Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem uve. Tunia Bible quiz ibol diu hi Acts kiti Solchahte bung 7 apat bung 10 chan hiding ahin, achaina chan thanom tah a panna din kahin tem uve. Tun Bible quiz chu ana pan tau hite. Stephen chu koihon avui jou ham? Adih chu hougut mi phabep ahi. Solchahte bung 8 chang 2. Ethiopia lengnu chu amin ipi ham? Adih chu Candace ahi. Solchahte bung 8 chang 27. Samaria khopi a miho jah a Messiah gaseiphong chu koi ham? Adih chu Philips ahi. Solchahte bung 8 chang 5. Pakai dia leiset hi ipi ham? Adih chu akengto ngapna ahi. Solchahte bung 7 chang 49. Ethiopia lengnu semangpa chu hoilaiya Pathen hou dia che ham? Adih chu Jerusalem a ahi. Solchahte bung 8 chang 27. Samaria khopi a mitphel doithempa chu amin ipi ham? Adih chu Simon ahi. Solchahte bung 8 chang 9. Ipia kona danthu kilason nangho nahi uve kiti ham? Adih chu vantilte a kon ahi. Solchahte bung 7 chang 53. Pakaiyin kalaltouna ahi ati chu hoilai ham? Adih chu van ahi. Solchahte bung 7 chang 49. Jerusalem a um solchah hon Samaria khopi a asol u solchahte ni min chu ipi ham? Adih chu Peter le John ahi. Solchahte bung 8 chang 14. Pathen in Israel chate chu hoilai kala katolmang diu nahiuve ati ham? Adih chu Babylon gam ahi. Solchahte bung 7 chang 43. Lhagao Theng thilpeh suma choh ding ti chu koi ham? Adih chu Simon ahi. Solchahte bung 8 chang 18, 19. Lamlen donlouva kikoithip ahitai kiti chu ipi lamlen ham? Adih chu Gaza jotna lamlen ahi. Solchahte bung 8 chang 26. Jacob le a inkote Egypt gam jon chu mihem ijat hiu ham? Adih chu 75 ahi. Solchahte bung 7 chang 14. Ethiopia lengnu Candace semangpa chun akangtalai chunga atouna a chu ipi themgao lekhabu asim ham? Adih chu Isaiah themgao lekhabu ahi. Solchahte bung 8 chang 28. Pathen in Israel chate koma nanghon ipi Pathen limsem thu napoleuve ati ham? Adih chu Rephaim ahsi ahi. Solchahte bung 7 chang 43. Pakai a kon Lhagaovin Philip alhoh manga chu ipi khopia Philip kimudoh kit ham? Adih chu Azotus ahi. Solchahte bung 8 chang 39, 40. Jacob le Joseph chu hoilai muna kivui lhon ham? Adih chu Shechem a ahi. Solchahte bung 7 chang 16. Cornelius in Peter kou dia mi ijat asol ham? Adih chu mi thum ahi. Solchahte bung 10 chang 7. Philip chu hoilai alhun kahsea chepeh a kipana thupha aseiphong peh ham? Adih chu Sisera ahi. Solchahte bung 8 chang 40. Baptize chandol lhangsam le chu koi ham? Adih chu John ahi. Solchahte bung 10 chang 37. Sinai mol gamthip laiya vantil khat hamboh lah a meikonga Mosi henga ahung kilah a chu Mosi kum ijat hitam? Adih chu kum 45 ahi. Solchahte bung 7 chang 30. Damaska khopi a Saul thatgo chu koi ho ham? Adih chu Juda ho ahi. Solchahte bung 9 chang 23. Joppa kho a savun sempa chu amin ipi ham? Adih chu Simon ahi. Solchahte bung 9 chang 43. Hamboh lah a vantil meikonga Mosi henga ahung kilahna mun chu hoilai ham? Adih chu Sinai mol ahi. Solchahte bung 7 chang 30. Joppa a thilpha bol le thilpeh a thalhing tah seijui numei chu koi ham? Adih chu Dorcas ahi. Solchahte bung 9 chang 36. Jacob chilhahte chu hoilaiya neh le chah kichoh a cheu ham? Adih chu Egypt gam ahi. Solchahte bung 7 chang 12. Paul solchah ho henga pui chu koi ham? Adih chu Barnabas ahi. Solchahte bung 9 chang 27. Joppa a Peter in chunga tao dinga ache chu nidan ijat don ham? Adih chu nidan 12 ahi. Solchahte bung 10 chang 9. Bible quiz ibolnau hichan chu ahitan, apatna apat achaina gei hung jao ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong e.